Matthai bung 4. Jesuh hniksaknak. Cule Jesuh cu Satan ih hniksak dingah Thlarau in ramṭhing ah a fehpi. Ni 40 le zan 40 rawl lo ih a um hnuah Jesuh cu a ril a rawng ngaingai. Cutikah Satan a hnenah a ra ih, "Pathian Fapa ngaingai na si ahcun hi lungto pawl hi sang ah cang dingin thu pe aw," tiah a ti. Asinain Jesuh cun, "Ca Thianghlim in milai nunnak cu rawl lawngin a si lo, Pathian hmurka in a suakmi ṭongkam in a si sawn a ti," tiah a let. Cule Satan in Jesuh cu Jerusalem khuapi thianghlim ih biakinn zim ah a fehpi ih a hnenah, "Pathian Fapa na si ahcun hitawk ihsin dawp aw, ziangahtile Ca Thianghlim ah Pathian in na kiang ih a ummi vancungmi pawl thu a pe ding, an kut in an lo dom ding ih na ke cu lungto thawn a khawng aw lo ding tin a um," tiah a ti. Asinain Jesuh cun, "Ca Thianghlim in Bawipa na Pathian cu na hniksak lo pei a ti a si," tiah a let. Cule Satan in Jesuh kha tlang sangpi parah a fehpi ih leilung tlun ram hmuahhmuah kha an maksaknak thawn a hmuh ṭheh. Cuih hnuah Satan cun, "Na khukbil tahratin i biak ahcun hi hmuahhmuah hi ka lo pe ding," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Satan, tlan aw, ziangahtile Ca Thianghlim in Bawipa na Pathian na biak pei ih amah lawng na rian pei a ti a si," tiah a let. Cule Satan cun a tlansan. Cuih hnuah vancungmi pawl in an rung tuamhlawm. Jesuh Galilee ah hnaṭuan a thok. Johan kha thawng ah an thlak ti a theih tikah Jesuh cu Galilee ah a feh. Nazareth ah um loin Kapernaum khua ih um dingin a feh. Kapernaum khua cu Zebulun le Naftali phun pawl ram sung Galilee tili kap ih a ummi khua a si. Hiti ih a umnak cu profet Isaiah ih a rak sim ciami kimternak dingah a si. Isaiah cun, "Zentail mi pawl ih umnak Galilee ram sung Jordan tiva ral khat ih um tipi lam ah Zebulun le Naftali ram khuathim sung ih a ummi pawl in tleunak maksak an hmu ding. Thihnak ram thim sung ih a ummi pawl parah tleunak a suak ding," tiah a rak ti. Cuih tikcu ihsin Jesuh in, "Nan sual sir uh, ziangahtile vancung uknak a nai zo," tiah thusim hram a thok. Jesuh in ngakaitu pali a ko. Jesuh cu Galilee tili kap ih a feh rero lai ah ngakaitu unau pahnih tili sungah sur vorh in nga an kaih rero kha a hmu. Cuih unau pahnih cu Simon Peter tiih kawhmi le a nau Andru an si. Jesuh cun, "Ka hnenah ra uhla mikaitu ah ka lo tuah ding," a ti. Hmakhatte ah an sur pawl cu an tanta ih amah cu an thlun. A feh vivo ih Zebedi fapa pahnih Jeim le Johan te ih unau a hmu. Anmah cu an pa Zebedi thawn an lawng sungah an um ih an sur pawl an tholh rero. Jesuh cun a vun ko ih hmakhatte ah an lawng le an pa tanta in Jesuh cu an thlun. Jesuh in a zirhmi mi a damter. Jesuh cu Galilee peng khua zakip ah a feh ih sinakok kip ah thu a zirh vivo. Vancung uknak Thuthang ṭha a sim vivo ih natnak a phunphun a tuartu pawl kha a damter vivo. A thuhla cu Siria ram hmuahhmuah tiangin a thang thluh. Curuangah cun natnak le harsatnak a phunphun a tuartu, khawsia ih polhmi pawl, merai nat nei pawl le a zengmi pawl kha a hnenah an ratpi ih an zate in a damter ṭheh. Galilee le Decapolis peng, Jerusalem le Judea peng le Jordan tiva ral ihsin mi tampi an ra ih amah cu an thlun.